Олег Николаев Шупашкарти Эткер центрта республикӑри ача прависене хӳтӗлекен уполномоченнӑй ҫумӗнче йӗркеленӗ Канаш хастарӗсемпе тӗл пулчӗ. Республика Пуҫлӑхӗнчен вӗсем социаллӑ сетьсемпе гаджетсем, литература тата инҫет мелӗпе вӗренни пирки ыйтса пӗлчӗҫ. Тӗплӗнрех Екатерина Фомина каласа кӑтартать. Ку ҫамрӑксем манӑн пулӑшакансем, терӗ Алевтина Федорова республика Пуҫлӑхне ҫӗнӗ пӗрлешӗве чӑмӑртаннӑ ачасемпе паллаштарнӑ май. Кашни районпа хуларан ҫитнӗ вӗсем. Пӗрремӗш ларӑва регион ертӳҫи хутшӑнассине пӗлсен уйрӑмах хӗпӗртенӗ. Чӑнах та мана ҫакни пысӑк должноҫ шанса панӑ хыҫҫӑн эпӗ чи малтан ӗнтӗ хамӑн хама пулӑшакан ачасене курас терӗм. Ҫавӑнпа та кашни районтан ҫак пирӗн канаша Пӗрре е икӗ-виҫӗ ача хутшӑнчӗ. Хуларан ӗнтӗ ача шучӗ нумайӗпе пулӑшаканӗсем нумайрах. Ҫавӑнпа та ҫак ачасене хамӑн пулӑшакансем тесе суйласа илнӗ хыҫҫӑн эпӗ вӗсемпе чӑнах та нумай калаҫрӑм. Паянхи кун эпир пӗрремӗш раз ҫакӑн пек тӗл пулатпӑр. Чӑнах та Олег Алексеевич ҫак пирӗн мероприятине килсе ачасемпе калаҫни вӑл питӗ лайӑх тесе шутлатӑп эпӗ. Ачасем савӑнчӗҫ, вӗсем чӑнах та ҫавӑн пек пысӑк ҫынпа, пуҫлӑхпа тӗл пулса калаҫма питӗ кӗтрӗҫ, хӗпӗртерӗҫ темелле. Ачасен республика Пуҫлӑхӗнчен ыйтса пӗлмелли чылай пулчӗ. Улатӑр районӗнчен ҫитнӗ Мария Маколова Олег Николаев социаллӑ сетьсемпе гаджетсем пирки мӗн шутланине тӗпчерӗ. Ырласах каймастӑп, вӑхӑта нумай йышӑнаҫҫӗ. Ҫав хушӑрах вӗсемсӗр те кансӗр. Регион ертӳҫи пулнӑ май манӑн интернет уҫлӑхӗнче халӑха влаҫ органӗсен ӗҫӗ пирки пӗлтерсе тӑмаллах, терӗ Олег Алексеевич. Шкул ачисене инҫет мелӗпе вӗренесси те кӑсӑклантарчӗ. Халӗ республикӑра эпидемиологи лару-тӑрӑвӗ лайӑхланса пырать. Ҫавна май пурте парта хушшинчех пӗлӳ илӗҫ. Хӑш-пӗр шкулсенче чирлекенсем пуррине кура уйрӑм классен килӗнче вӗренме тивет. Цифра технологийӗсем ҫакна тума май параҫҫӗ, ҫавӑнпа ку тӗлӗшпе йывӑрлӑх пулмалла мар. Вӑрмар районӗнчи Анна Иванова ыйтӑвӗ Олег Николаева кӑткӑс пек туйӑнчӗ. Ҫамрӑксене мӗнле виҫӗ кӗнеке вуласа тухма сӗннӗ пулӑттӑр терӗ вӑл. Аркадий Гайдарӑн Тимурпа унӑн команди На графских развалинах кӗнекисене тата Эленор Портер ҫырнӑ Полианна романне кӑмӑлланине палӑртрӗ республика Пуҫлӑхӗ. Калаҫу пӗр сехете яхӑн пычӗ. Ҫак хушӑра ачасен канашӗ умӗнчи тӗллевсене те сӳтсе яврӗҫ пухӑннисем. Кашни районта ҫак манӑн пулӑшакансем ачасенчен ӗнтӗ вӗсем ытти ачасемпе тӗрлӗ мероприятисем ирттерсе ачасен прави ҫинчен, ачасен интересӗсем ҫинчен, ҫав вӑхӑтрах ачасем тӗрлӗ лайӑх мар ӗҫсем туса тӗрлӗ йывӑрлӑха кӗнӗ ачасене вӗсем пулӑшса пырасса эпӗ шанса тӑрап. Ҫавӑнпа та эпир ҫакӑн пек тӗлпулусене тата ирттеретпӗр, тӗрлӗ семинарсем ирттеретпӗр, ҫулла профильнӑй смена ирттересшӗн эпир лагерьте. Ачасемпе пӗрле ҫакӑн пек нумай ӗҫсене сӳтсе явса малашне лайӑх хамӑр республикӑра ӗҫлессе эпӗ шанса тӑратӑп. Ман шутпа, ҫак ача прависене хӳтӗлекен уполномоченнӑй ҫумӗнче обществӑлла советра ачасем пурри питӗ тӗрӗс япала. Кунта калас пулать, паллах, пирӗн ҫамрӑксен политики пирки те тӳрех шухӑшламалла пӗтӗмӗшле. Ҫамрӑксемпе хӑйсемпе калаҫса вӗсен шухӑшӗсене хамӑр ӗҫе илсе пырсассӑн, ман шутпа, питӗ паха ӗҫсем тума пултарӑпӑр пӗр енчен, тепӗр енчен ҫамрӑксем хӑйсем те ҫак ӗҫе хутшӑнсассӑн тата нумайрах усӑллӑ самантсем тума май пулӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Екатерина Фомина, Екатерина Храмкина, Игорь Ульянов.